Komandante Operasaun da Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe da Polísia, Señór José Soares, hateten katak ohin dia 26 de novembro 2024, Komandante Komandu da PNTL Rejionál Oekusi Ambenu hetan apoiu husi Komandante Komandu Nasionál. Komandante Operasaun da Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe da Polísia, Señór José Soares, hatutan katak Polísia Nasionál Timor-Leste servisu hamutuk ho Forsa Defeza Timor-Leste, ou F-FDTL, atu nune'e asegura loron proklamasaun independénsia la'o ho di'ak no susesu to'o iha remata. Ho nune'e mós kria pás no estabilidade. Atu nune'e servisu hamutuk hodi halo parada konjuntu ida entre Polísia Nasionál Timor-Leste, inklui unidade destakadu sira. Ho nune'e mós Forsa Defeza Timor-Leste, ou F-FDTL, atu halo preparativus komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49. Ohin, dia 26 de novembro de 2024, Komandu RAEOA, apoiu husi Komandu Nasionál, ita halo parada konjunta ida entre Polísia Nasionál Timor-Leste, inklui unidades destakadu sira, nune'e mós Forsa Defeza Timor-Leste. Ita halo parada konjunta ida-ne'e, ne'e preparativus ba komemorasaun loron independénsia ba iha tinan 49, ne'ebé mak tinan ida-ne'e RAEOA priviléjiu hetan oportunidade atu realiza serimónia ida-ne'e. Iha serimónia 28 de novembro 2024, serimónia ida-ne'e sei atende husi ita-nia konvidadus husi nivel nasionál, nune'e mós husi estranjeiru, para atu realiza serimónia ida-ne'e la'o ho di'ak. Autoridade seguransa, seguransa, trankuilidade i pás, hahú husi loron hirak ba kotuk, ohin loron ita hatudu ita-nia forsa ba iha komunidade, atu hatudu katak ne'e la'ós presaun ba komunidade. Maibé ne'e atu hatudu katak forsa rua, ho forsa sira seluk, inklui kamada sosiál sira hotu, ita hotu, atu garante seguransa ba iha loron komemorasaun ninian la'o ho di'ak, nune'e ita-nia komunidade, ita-nia labarik sira ferik-katuas ne'ebé mak mai partisipa iha serimónia ida-ne'e, sira sente katak seguru i livre. Komandante Polísia em Xefe, Señór José Soares, afirma tan katak polísia ho forsa ne'ebé barak la'ós atu halo presaun, maibé atu asegura loron proklamasaun independénsia 28 de novembro, hanesan mós loron boot ou loron espesiál ba nasaun Timor-Leste. APB 23 Online News, hodi ita bá rona hamutuk informasaun kompletu. Labele interpreta sala, katak ho polísia ne'ebé mak barak, forsa ne'ebé mak barak, atu halo presaun. Ita halo presaun ba indivíduu kriminozu sira ne'ebé mak atu perturba komemorasaun ida-ne'e. Tau iha atensaun, ohin, iha serimónia 28 de novembro de 2024 ne'e, ne'e festa boot ba Maubere oan sira hotu. Ki'ik ka boot, ferik ka katuas, sé de'it mak hela iha rai ida-ne'e, han rai ida-ne'e nia bokur, boot iha rai ida-ne'e nia bokur, tenke halo di'ak kontribui ba estabilidade rai ida-ne'e, nune'e aban-bainrua keta rai ida-ne'e bolu fali karik, iha istória di'ak, ita husik hela ba ita-nia jerasaun tuirmai. Iha loron hirak liubá ita-nia forsa rua halo ona servisu patrulha konjunta, halo ona seguransa iha fatin feira sira, nune'e mós destaka iha fatin-fatin ne'ebé estratéjiku. Nune'e atu bele garante husi distánsia ne'ebé mak dook, ita-nia ema iha, nune'e mós ohin loron ita halo Special Force, ita atu asegura fatin-fatin sira ne'ebé mak krítiku, ne'ebé mak la'ós krítiku, ita tau ita-nia observasaun, nune'e ita bele tau iha konsiderasaun. Lei fó knaar ba ema hotu-hotu atu bele apoiu autoridade seguransa hodi halo prevensaun ba krimes, perturbasaun ruma iha RAEOA i nune'e mós a nivel nasionál. Ema hotu-hotu tenke kontribui i servisu hamutuk ho autoridade seguransa. Nune'e ita bele garante ita-nia estabilidade iha rai ida-ne'e garantidu, se garantidu, labarik sira bá eskola ho livre, sin la ta'uk, ferik-katuas sira bele bá halo sira-nia servisu, bá fa'an sasán iha merkadu, bá iha to'os, bá iha natar, i bele fó espasu ba iha ita-nia na'i-ulun sira bele halo servisu di'ak, hodi dezenvolve ita-nia rai ida-ne'e. Loos, ne'e fatin sira rezidénsia, fatin-fatin vitais sira, ita sei tau matan, asegura, nune'e hahú husi loron hirak ba kotuk, ohin loron to'o data reál, ita tenke garante, asegura katak sei la fó implikasaun ba iha seguransa. La haluha, konta ho ita-boot sira-nia kontribuisaun, hodi publika informasaun ne'ebé mak di'ak iha buat ruma, hato'o ba iha autoridade seguransa, para ita bele halo prevensaun, i di'ak ba ita-nia rai ida-ne'e, ita-nia povu ida-ne'e. Obrigadu. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.